Breaking news ɛmɛ bɛ wä kä nɛy diaal in kɔn tin te rɛy wec kä Juba kɛnɛ tin kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn in ca yiɛn kä SPLM-IO. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti la Nuäärä kä ji̱ SPLM-IO rɛy wec kä Juba ca kɛ yiɛn. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ciötkiɛn bä kɛ nyuak ɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ tin kɔn ca yiɛn ɛn täämɛ ɛ National Security duŋ South Sudan. Dee a gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn a liŋ ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kä dee notification bell deri jɛ tuany ko̱ mi tëëkɛ lär mi ci bɛ rɛc dee raan dee jɛ cua mal a jekɛ. Ɛn mɛ mi liŋ kɔn mɛ ɛn täämɛ go̱o̱rɛ li̱eŋ mi di̱i̱t ko̱ tin la̱t kɛ rut yɛn täämɛ rɛy wec kä Juba nyuthɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuɔ̱th nhiam ti bi tuɔɔk ɛn mi ci nɛy tin kɔn tin kua mal kua jakä bɛ ti wanɛ rɛy wec kä Juba kiɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn mi ci kɛn nɛy ti ti ci kɛn ɛ ka̱m raar gua̱thdan cakɛ yiɛn thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ ca yiɛn kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn. Nɛy ti ŋuan cakɛ yiɛn banɛ ciötkiɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl kä jɛn lɛrɛ ti kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi lat kɔn ɛmɛ ɛn täämɛ ɛnɔ. Nɛy tin ca yiɛn kä SPLM-IO rɛy wec kä Juba kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä yiɛn kɛ Kiir Mayardit. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti räth nambäriɛn kiɛ pekdiɛn ɛ länyɛ wäl ɛ wä nhiam. Ɛnɔ kɛnɛ tɔ̱ ri̱wdiɛn diaal kɛ Nuääri. Bia ciötkiɛn bia kɛ liŋ piny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cä kɛ jek kɛ jɛ. Ram ɛ nhiam ɛn bia ŋa̱c Honorable Puot Kaŋ ca jɛ yiɛn. Ram kɛl mi ca yiɛn, ja duel yieenkä ɛn täämɛ. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca jɛ yiɛn kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ca Nasir ca jɛ yuan mac, ɛ dec SSPDF, gua̱th ëë nyin jiɛc in bo̱r thi̱n, kɛnɛ dec Kiir Mayardit. Ca Honorable Puot Kaŋ ca jɛ yiɛn. Ram dɔ̱diɛn ɛ Lieutenant General Gabriel Duop Lam, ram rɛwdɛ, ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Camilo Gat Michael Gatwec. Camilo Gat Michael Gatwec, ram mi diɔ̱ɔ̱diɛn ca jɛ yiɛn bä, ja luak yieenkä, ca jɛ yiɛn ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ɛ ram kɛl kä SPLM-IO. Ram mi ŋuandiɛn Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r, Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r ram mi ca yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Nelson Malɔw Lueŋ Makeny, ram mi ca yiɛn bä ɛn täämɛ kä kumɛ SPLM-IO rɛy wec kä Juba. Ram mi bäkɛliɛn Kun Tut Gatluak, Kun Tut Gatluak bä ca jɛ yiɛn ɛ Kiir Mayardit. Ram mi bärɔwdiɛn Peter Magɔŋ Degai, Peter Magɔŋ Degai ca jɛ yiɛn bä ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO. Ram bädäkdiɛn Kuaŋ Puɔ̱k Thua̱a̱t ca jɛ yiɛn bä ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ram mi bäŋuandiɛn Buluny Puɔ̱k Thua̱a̱t ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö jɛn ɛ raan SPLM-IO. Buay Thi Cuɔ̱ŋ Buɔy ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi wäl kɛɛliɛn Yieen Da̱k Kuac ca jɛ yiɛn bä kɛ kui̱ SPLM-IO. Yul Bol Kuɔl Kuaŋ ca jɛ yiɛn bä rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö cuŋɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. James Raan ca jɛ yiɛn bä rɛy wec kä Juba. Gatwec Macɔt Gatjiath ram wäl ŋuandiɛn ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram wäl dhiecdiɛn Gatluak Teny Puɔl ca jɛ yiɛn bä ɛ nɛy ti kɔn tin la National Security tin piny Kiir Mayardit. Ram wäl bäkɛliɛn Gatwec Pa̱r Lo̱ŋ ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi wäl bärɔwdiɛn Duɔl Ga̱y Pa̱r ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi wäl bädäkdiɛn Maluit Ga̱y Malual ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram wäl bäŋuandiɛn Gatwec Kueth Ga̱y ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi 22diɛn Taban Macar Ŋuɛn ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi 21diɛn Lɔ̱ŋ Jiök Buɔ̱k Dɛɛŋ ca jɛ yiɛn bä ɛ Kiir Mayardit. Ram mi 22diɛn ca jɛ yiɛn wut ɛ cual ɛ Nhial Ko̱r. Ram mi 22diɛn kɛ SPLM-IO kɛnɛ ti kɔn ca yiɛn Kiir Mayardit. Kɛnɛ diaal cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛnɛ ti ca yiɛn ŋot ɛ bä Kiir Mayardit jaathin ŋot ɛ go̱o̱rɛ ri̱w nɛn tin kɔ̱kiɛn, tin tekä buɔ̱n Kiir, buɔ̱n Dak Riek Machar, kumɛ SSPDF ɛn täämɛ jaarɛ wi̱i̱ kä Juba. Kuɔn nɛy ti kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ SPLM-IO piny Dak Riek Machar go̱o̱rɛ kɛn ɣöö yiɛn ɛ kɛ, kä cɛ ri̱wdiɛn bä cɛ jɛ yiɛn, nɛy ti ca yiɛn ɛ wa kɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ kua̱r, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Mi liŋ yɛ ruaacni ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ thuɔ̱kdɛ mɔn thuɔ̱kdɛ, ɛ wa go̱o̱r kɛn they are hunting for SPLM-IO members. Ɛ ram mi la raan SPLM-IO rɛy wec kä Juba kä guic kɛn ɛ ɣöö ram mi tekɛ lua̱ŋ yiɛn kɛnɛ cɛ kɛ mɛ cia nɛ nɛy 22 ɛn täämɛ cia ciötkiɛn ciakɛ liŋ. Ŋot list wänɛ jɛn kɛ mi wëë kɛ mi bëë kɛ ta̱a̱dan ɛn rik ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ SPLM-IO. tin kɔn tin görkɛ kiɛ tin yankɛ ɛ Kiir Mayardit. Ɛŋu nyuuth ji̱n ɛmɛ ɛn tämɛ mi ji̱n guic i̱ Jubɛ ta̱a̱ŋdan tekɛ jɛ? Mi yankɛ nɛɛkun kɔn in bumni kɛ rɛy wec, nɛɛkun kɔn tin te nhiamdun, bo̱o̱thkun diaal, ɛŋu mi guic yɛn ɛ? Ɛŋu mi nɛn yɛn ɛn ɣöö dee tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th te nhiam? Diɛw jɛ ŋäc yɛn gɔaa ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk, ci mi tɔt. Ko̱ mi tëë mi tɔt mi wä rɔɔdɛ tuɛny ɛnɛ kiɛ mi riɛk wä tuɔɔk rɛy wec kä Juba, bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn gaat man kɔn diaal a ti, te nɛn kɔn ciötkiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɛn bi tekɛ mal. Duundɛ ɣöö bɛl kɛ Kiir Mayardit ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ SSPDF kɛ ɣöö dee kɛn nɛy ti ti dee kɛn kɛ yɛn. SPLM-IO thilɛ jɛ tet kä mi daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir, nɛy ti kɔn in nyieeny kɛ SSPDF, kɛ nɛy ti kɔn ti la jiɛc in bo̱r. Tin la ɣa̱li, tin lat kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn go̱r kɛn unified force kɛ ɣöö dee jɛ deploy. Dee naŋ rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö dee mal dee rɛ kulɛ ben. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k. Nɛmɛni ɛ dɔpni ni jɛn duɔ̱p kɛn ji̱ SPLM-IO kɛ ɣöö ci mal ci bɛ di thi̱n rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ jɛ naan ɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, nɛmɛ jɛ list in daan ɛn ca nööŋ, nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱i̱ rɛw kɛ SPLM-IO, ɛ kɛn nɛy ti kɔn tin ca yiɛn ɛ kum Kiir Mayardit. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi nyuak naath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bia ruacni in kɔn in nööŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Bia wi̱i̱n kɛ cua mal ɛ ji̱ gua̱a̱th dan pay kɛ bɛ rɛc, bia tekɛ mal, bye bye.